Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Zorqv yietc caux zunv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi mangc gaax, mangc gaax, Meigaa mienh jai gaax camv camv. O, mienh muoz-doic, naaiv jaa-gorngx hnangv oc. Mv deix naaiv meih mbuo mangc gaax, meih mbuo haaix dauh qiemx longc naaiv ih hnoi aqv. Naaiv, yiem gauv naaiv, naaiv gaax camv dingc loh naaiv. Mv daan mbuo naaiv zeiv gaax, gaax aapv buangv deix gu'nyuoz aapv dorn. Deix meih longh ga'naaiv mangc gaax naaiv. Deix naaiv yungz jai longx oc. Mangc gaax naaiv. Yie naaiv ziangh, naaiv ziangh baeqv nyei mv zeiz. Naaiv ziangh baeqv nyei, mienh muoz-doic, ga'naaiv jai. Qiex maengx deix zeiz nzengc. Ga'naaiv naaiv, biuv biuv ga'naaiv naaiv, wuov ndiev maaih i zeiz nor. Ga'naaiv camv camv, mienh muoz-doic. Mv deix taux aapv oc, mienh muoz-doic aac. Za'gengh ga'naaiv aapv dongh deix. Mangc gaax maah, aa yo naaic. Mangc gaax camv camv yo. Maaih ziex norm naaic. Camv nyei naaiv oc. Yo naaic. Ndiev maaih njorqc. Mangc gaax naaic. Wuov ndiev deix gaax camv. Aa yo, hnangv naaic kuh mangc dingc nor, mienh muoz-doic. Ga'naaiv maah. Mangc gaax mv deix, mienh muoz-doic naaiv. Yo, guaax wuov jai caux aapv. Jai caux aapv mbiouh mbiouh yiem. Tov tov mangc gaax. Ga'naaiv, yo, mienh muoz-doic. Njorqc njorqc nyei mangc gaax naaiv. Aa yo yo, aa yo yo. Naaiv maaih qiemx oc, mienh muoz-doic, uix naaiv mv deix qiemx oc. 70 paauh naaiv, duqv i hnoi aqv. Mienh muoz-doic, meih mbuo dauh qiemx zuqc longc jai longc aapv aqv. Call daaih maah. Phone number haaix nyungc fai? Gauh nyei phone number haaix nyungc aqv. Mbuo call deix nyei duqv lorqc, call yie naaiv njiec naaiv daaih call Facebook duqv. Yie daaih tengx mbuo mbuox ninh mbuo gaax camv zaqv gu'nyuoz nzangc nzangc naaiv. Ga'naaiv. Mangc gaax. Ndutc ndutc nyei nyanc lorqc, muoz-doic. Ga'naaiv jai caux aapv zorpc nzoih yietc zeix nyei naaiv. Ga'huaav naaiv. Naaiv norm hlo dingc muoz-doic, domh aapv naaiv naaic. Ga'naaiv. Jai gorngx, jai jaanx, jai nyeiz, jai caanv, jai hnyouv maaih nzoih nzengc. Ndutc ndutc buangv nzengc. Ga'naaiv. Ga'dauh naaiv maaih haaix nor bungx wuom njiec naaic, hieh jaiv gu'nyuoz ziangx ngaanc nyouv. Wuov naaiv hec duqv uix nyei oc. Mv deix kungx aapv hnangv oc. O, naaiv kungx aapv hnangv, mienh muoz-doic. Mv deix maiv jai mv zeiz. O, meih zorqv aapv faaux naaiv daaih naaiv bun nqoi nyei aqv. Ninh mbuo ganh yiem nyei aqv. Hnangv nor zeiz loh. Aapv caux jai nyanc ga'naaiv fih hnangv zeiz. O. Zorqv aapv, o yo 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 yo, zorqv mv duqv. Zorqv haaix bung aqv? Zorqv haaix bung aqv? Dangh gauv, gauv jiex daaih maaih hnangv naaic. O, mangc gaax ndau gu'nyuoz wuov. Njorqc daaih njorqc nyei. Naaiv nongx deix, naaiv nongx deix. Dangh cuotv naaiv ndiev oc. O, guon jienv, guon jienv. Ni. Siang nangc, siang nangc naaiv zorqv nyei oc naaic. Ganh nor naaic nyungc. Aapv dorn zaapv norm hlo ndaix niaa. Zorqv, zorqv, norm jai zeiv. Zuqc zorqv nyei oc. Zuqc nyei. Zuqc i nor. Zuqc guon nyei saah naaiv. Mangc gaax. Hlo naaiv hlo diux, mienh muoz doic, mbuo dauh nor aapv maiv mbuox oc. Naaiv nzueic diux naaiv nor suiv daaih, jai caux aapv naaic wuov ninh juangc yie zanc ninh suiv daaih, suiv daaih bun jai ganh yiem, aapv ganh yiem. Suiv nqoi mi'aqv. Hnoi mangc gaax. Bungx ga'naaiv, bungx ga'naaiv. Dapv duqv ziex norm nyei naaic gaax. Hietc norm nyei nor. Duqv ziex norm. Jai bieqc caux aapv yiem, jai zorqv gaax mv duqv aapv duqv jai oc. Aapv cuotv bung nzengc loh, ga'dauh ndau wuov. O, ndau norm naaic, yietc hlormv hlo nyei naaic. Ga'dauh hlo jiex nor zorqv nyei. Hlo norm zorqv nor gaax. Ninh maaih ninh zorqv nyei, ninh duqv norm. Maaih deix nor gaax mv tauv mv zeiz. Yie tiux cor buonv. Nanv daaih ninh ndaatv haaix nauv haaix nauv gaax. Nanv taux gorn oc, naaiv nauv naaiv. Jai cuotv norm deix loh. Ga'naaiv ninh hnengx jai aapv fai jiex, fai jiex mingh. Suiv aapv, suiv aapv zeiz. Muoz doic mv zuqc gorngv taux loh. Maaih ninh suiv daaih daaih naaiv. Mv nzunc naaiv norm aqv. Norm maaih kungx aapv hnangv. Junc suiv naaiv naaic mv zeiz muangx daaih naaiv bungx mbapc mbapc naaic. Jai-gorngx oc, mienh muoz doic mbuo mangc oc, naaiv jai-daev oc, deix naaiv. Naaiv jai-gorngx caan oc, deix naaiv. Yaauc jiex loh. Mbuoqc naaiv loh, mienh muoz doic aac. Zorqv jai zorqv aapv suiv dorngx aqv, suiv jai suiv aapv nyei jauv mbuoqc naaiv laengz zingh gorngv ziouc mangc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv nyanc. Oix nyanc jai aqv, gorngv waac daaih naaiv, oix nyanc aapv yaac gorngv waac daaih naaiv. Gorngv daaih mbuox yie, yie mbuox ninh mbuo duqv mienh muoz doic aqv. Laengz zingh gorngv ziouc mangc nor คลิป buangh mbuo nzengc jupc naaiv loh, baengh orn nyei zungv buangh mbuo diex nor คลิป.